Et voilà, c'est bien sûr le www.moradio.com, la musique sans frontières. Et les vendredis, 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 23h sur l'île Maurice. Et voilà, mo akey zot chaleureusement à travers le monde. Et mo swete de tout cœur ki zot pou pas enn tre bon moman avek mwa ce soir. Eh oui, et musique sans frontières, mes chers amis. And of course, you're listening to the www.moradio.com. Et voilà, Musique sans frontières, nou al fer le tour du monde, inclus l'île Maurice et l'océan Indien, bien sûr. Eh oui, la kot zot ete dan lemond, mo dir zot bienveni sur moradio.com. And it's www.moradio.com. L'île Maurice Unite, ah oui. Comme on dit, Africain Unite. C'est la chanson musicalement bien fait pour moi, simplement pour cette émission. Un salut et bienvenue à Suleiman, Sullivan Abdul et bien sûr Prakash Nirou, bienvenue à zot. Et voilà, c'est l'heure de démarrer la première chanson de ce soir, mes chers amis. Sur Libération musicale, tour du monde. Non, c'est pas vrai. C'est Musique sans frontières, plutôt. Tour du monde. Bienvenue et bonne écoute. On y va. Take the ribbon from your hair. Shake it loose and let it fall. Laying soft upon my skin, like the shadows on the wall. Come and lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care who's right or wrong. I don't try to understand. Let the devil take tomorrow. Lord, tonight I need a friend. Yesterday's day is gone, and tomorrow is out of sight. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. Oh yes, the one and only John Holt, Help Me Make It Through the Night. And salut, bienvenue à Jimmy. Salut à toi, Jimmy. Et bien sûr, zot pe ekout la musique sans frontières à travers les ondes de monradio.com. C'est moi, Jacques, derrière le mic. Et c'est zot devan lordi. Allez, on y va. Et voilà, bien sûr, Hare Rama sur le www.monradio.com, Musique sans frontières ce vendredi soir. Enfin, un salut, un coucou et bienvenue à tout le monde qui sont là présents à travers la radio. C'est la radio, c'est le www.mauradio.com. Mau Radio, c'est écrit en un seul mot, mauradio.com. Alors donc, et voilà, donc à écouter à travers la radio et aussi à travers le Facebook. Donc, on fait un coucou à tout le monde qui est là présent à travers le Facebook. Salut à zot et bienvenue. La, mo donn zot enn ti Elvis Presley ki zot dir. On y va tout de suite, enn ti Elvis Presley. Kiss me quick while we still have this feeling. Hold me close and never let me go. 'Cause tomorrows can be so uncertain. Love can fly and leave just hurting. Kiss me quick because I love you so. Kiss me quick and make my heart go crazy. Sigh that sigh and whisper oh so low. Tell me that tonight will last forever. Say that you will leave me never. Kiss me quick because I love you so. Oh, let the band keep playing while we are swaying. Let's keep on praying that we'll never stop. can't stand this waiting, 'cause your lips are lips I long to know. For that kiss will open heaven's door, and we'll stay there forevermore. So kiss me quick, because I love you so. Oh, let the band keep playing while we are swaying. Let's keep on praying that you'll never stop. Kiss me quick, I just can't stand this waiting, 'cause your lips are lips I long to know. For that kiss will open heaven's door, and we'll stay there forevermore. So kiss me quick, because I love you so. Kiss me quick, because I love you so. Kiss me quick, because I love you so. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande son de votre vie, tout le temps. Mo finn aksepte pourtan ki mo kone ki sa mem zour pou rann mo lavi pli malere. Li telman for ki parfwa fer mwa oubliye lanvi eseye resanti ki ete. Mo finn aprann ki lamour fer dimal an retour. Mo ti a swete ki enn zour mo tom amoure fou. Kan mo get toutotour, mo trouv ena boukou. Koz sa lamour zordi finn perdi tou. Mo anvi dekouver ki sansasion ena ladan. Mo anvi li tous mwa o pli profon mo santiman. Mo anvi par momem enn zour kapav fer ladiferans. Kouma limem boner, martir tout anmemtan. Mo porsion ki pe atann mwa pli divan. Mo finn anvi fer so konesans. Mem si sa dir pou enn moman. Mo pou kontigne al delavan. Mo anvi dekouver ki sansasion ena ladan. Mo anvi li tous mwa o pli profon mo santiman. Mo anvi par momem enn zour kapav fer ladiferans. Kouma limem boner, martir tout anmemtan. Mo perswade ki enn zour mo pou trouv leboner. Pou sa mo bizin kapav andirsi mo leker. Si pa li, mwa pa pran letan aksepte mo douler. Pou kontredir viv zis enn lavantir. Mo pa finn anvi kone si mo ena tor ou rezon. Mo finn anvi santir ki ete lapasion. Mem si ena panse ki mo kontradiksion. Enn zour lavi ava ziz mo lopinion. Mo anvi dekouver ki sansasion ena ladan. Mo anvi li tous mwa o pli profon mo santiman. Mo anvi par momem enn zour kapav fer ladiferans. Kouma limem boner, martir tout anmemtan. Mo porsion ki pe atann mwa pli divan. Mo finn anvi Et voilà, c'était bien sûr Nancy et des Rougères avec Et pourtant, et là, bien sûr, nou fer enn koukou à tout le monde qui sont là présents à travers le Facebook. Alors donc, on fait un coucou, bienvenue à Margaret Brenet, Marie-Michel, et aussi Sullivan Abdul, Ingrid Gizmo, Mon Radio, et puis aussi, nou ena, qu'est-ce que nou ena encore ? Il y en a quelques-uns qui sont là présents, donc et voilà. Alors donc, n'oubliez pas de partager la page, d'inviter vos amis. Ah ouais, et ça sera super si zot invit zot bann kamarad à joindre nous à travers les ondes de moradio.com. Et là, c'est une nouvelle chanson, pa ankor sorti, li pa ankor lor marse, e li pa ankor osi okenn radio à travers le monde, except ce soir sur moradio.com avec le monsieur qu'on connaît très bien, qui s'appelle Dalon, sa nouvelle chanson est Vire. Vire, ekout sa bann ti mesaz ki ena dan Vire, zot pou konpran. E nou fer enn koukou osi, e bienvenue à Madeleine Dondi, salut à toi Madeleine, bienvenue à travers les ondes. On y va. Laisse-toi écouter la nouvelle chanson de Dalon, Vire. Sa nou tou kone ki lamour parfe, zis tou seki bon. Li baze lor konfians e asire par lapasians. Maintenir an konplisite, se sa ki rann li pli konkre. Evidaman, bizin bien desine. Ena ki deklar pa konpran ki lakonpasion osi konte. Dan ler inir pou reisir, pa kone ki ankor pe rode. Kontigne gard enn ta sekre, sa ki amenn sakenn so panse. Dousman, dousman, direksion la pou sorti. Li vreman tris kan pe separe, sirtou si sa pe pran lefe. An enn an ki boukou kiksoz finn partaze. Sitiasion telman konplike, ant koler, lamour ek regre. Me pli kone ver ki kote pou oriante. Kan tou fini, vire, vire ant nou. Epi ena nanye pou dir, sakenn so sime. Vire, vire ant nou de. Apre tou de o e de ba, finalman sakenn fer so swa. Vire, vire ant nou. Epi ena nanye pou dir, sakenn so sime. Tou fini, vire, vire ant nou de. Apre tou de o e de ba, finalman sakenn so konba. Laflam la nepli alime. Kouma to leker zour nou de retourne. Parski seki to bien mari pa serye. Oubien sa kanmem si to pe regrete. Sirtou kouma ki laminn twa lwen mwa, to pe perdi mwa. Si to pe rod retourn ar mwa, sa linn koumsa. Kone osi ki de no zour, boukou relasion de seans. Enn kestion de konsians ek de plizanpli lindolans. E tou dir an kontrariete, sa ki rann nou pli malere. Avegleman, avanse san zize. Initil pou perdi letan, kot pena respe li efemer. Si nanye nepli fer konpran, se ladistans ki neseser. Olie samaye an soufrans, mie vo elwagne an silans. Asireman, lasitiasion pou anbeli. Lasolitid pa mertriyer, li donn plis lespas liberte pou reflesi lor seki bizin deside. Anplas pans defi ek vanzans, opte plito lindiferans. Organize pou ameliore dan ou kote. Kan tou fini, vire, vire ant nou. Enn salut et bienvenue à DJ Asvin, à Johanna Lespar, bienvenue à zot. Vire, vire ant nou de. Apre tou de o e de ba, finalman sakenn fer so swa. Et voilà, quelle chanson, mes chers amis, mo swete ki zot finn apresie li. C'est le monsieur qu'on appelle Dalon, Jean-Mario Potiron. Et bien sûr, nou pou kontigne avek un petit séga, quelques ségas. E mo swete ki sa pou fer zot plezir. Ala li la, anou ale toutswit. Et bien sûr, Musique sans frontières, ki la avek zot tous les vendredis. À 19h sur Londres, 20h sur l'Europe, 23h sur l'île Maurice. Un salut et bienvenue à mon ami Abdul Saïd Imam Bex. Mo Radio, à l'antenne partout, pour Maurice et au-delà, où la musique rencontre la passion et l'unité. Restez branchés. La notte taglia a metà l'anima della città. Tu che ne piene le palpebre di parolacce romantiche. Suona una radio che fa ah, na na na, ah. Lo scrivo sopra la polvere, succederà, fermati qua. Vista dalla finestra, ehi, tu, la luna sembra un'altra, ma giù, là fuori è benzina, la luce cammina, è mattina, sì, però. Ancora un movimento lento, poi chiami un taxi. Da queste parti facciamo presto a fare tardi. Ancora un movimento lento, l'estate in una goccia sola tra la Et bien sûr, vous êtes à l'écoute de Musique sans frontières sur monradio.com. Si t'o corto calle maravilla, poche parole parli la mia lingua. E caldo torrido su, sulla schiena, e la bei postumi di ieri sera. Vicoli di Andalusia, pensieri senza poesia, lasciati sopra le macchine, dove si va? Sempre qua, vista dalla finestra, ehi, tu, la luna sembra un'altra, ma giù, là fuori è benzina, la luce cammina, è mattina, sì, però. Ancora un movimento lento, poi chiami un taxi. Da queste parti facciamo presto a fare tardi. Ancora un movimento lento, l'estate in una goccia sola, tra la pioggia che ci sfiora, il cielo rosso Coca-Cola. Fino a domani, fino a domani, fino a domani. E sei nella mia mente come un serpente che si attorciglia. Un salut, bienvenue à Cédric Bastien. Salut à toi, Cédric. Una scena di Almodovar. Sì, magari ti chiamo, magari. Pelle sulla pelle, un sorso di veleno che se ne va. Ancora un movimento lento, poi chiami un taxi. Da queste parti facciamo presto a fare tardi. Ancora un movimento lento, l'estate in una goccia sola, tra la pioggia che ci sfiora, il cielo rosso Coca-Cola. Fino a domani, fino a domani, fino a domani. Et voilà, bien sûr, moi là avec zot tous les vendredis à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 23h sur l'île Maurice pour Musique sans frontières à travers les ondes de... Alors, donc, il y a la musique quelque part, je ne sais pas où ça se passe, mais voilà, un mot tiny comme ça. Alors, aïe, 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 aïe. Alors là, mo ena enn doub son dan mo zorey. Mo bizin check doub son la. Kot sa, sa doub son la pe vini? Mo bizin fer enn manier nou blok li quelque part. Ah, ah la. Voilà, mo krwar mo'nn blok li. Li fatigan parfwa, hein, me nou bizin fer quelque chose pou blok li. Un salut et bienvenue à Cédric Bastien, bien sûr, et aussi à JJ Carver. Kouma mo pe dir zot, mo la avek zot tou le vandredi. Et bien sûr, mo pou la avek zot demin soir aussi, à partir de 19h sur Londres, 20h sur l'Europe et 23h sur l'île Maurice pour Séga, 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 Séga. Alors donc, et voilà, pour ce soir, nou pe fer Musique sans frontières. Nou pe al dans quelques pays, quelques différentes qualités de musique. Et bien sûr, nou dan l'île Maurice aussi, avec le séga, l'île de la Réunion et aussi les Seychelles. Mo pa kone si pa mo ena Rodrigue zordi, me mo pa kone. Me si mo va ena, la semaine prochaine, nou va ena Rodrigue. Ena enn posibilite ki mo ena, me mo pa kone, mo pa kapav dir zot. Alors là, nou pou ale avek Street Dancer, Salsa Session, Salsa Session, Salsa Session, Gami, on y va tout de suite. अरे यार, कोई एसी चला दो यार। हाँ, सही है, सही है। बाकी सारी फेक लगे, देख के तुझको ब्रेक लगे। दूर दूर से ठीक है रानी, पास आऊं तो सेक लगे। पारा इतना हाई हुआ कि थर्मामीटर टूट गया। सैया जी का टपक टपक के हाय पसीना छूट गया। कैसी गुंडागर्दी है, बंदी तू बेदर्दी है, सर्दी में भी करती है। हाय गर्मी। हाय गर्मी। हाय गर्मी। हाय गर्मी। दिसंबर में कर दे समर, तू लैम्बोर्गिनी, मैं हूँ हमर। वैसे भी कोई जल्दी नहीं मुझको, बचपन से ही मैं लेट कमर। मिलियन में तू बेबी एक, हिलती कमर जैसे स्नेक। तेरी सुंदरता पे लिख दूं बेबी 2 फुट लंबा लेख। कर दूं 100 बात की एक, लेगी मुझको तू माथा टेक। गर्मी कहते हैं किसको, तो मुझको गले लगा के देख। वेलवेट का केक लगे। तेरे जैसे जाने कितनों के दिल चकनाचूर हुए, मेरे पीछे मर के आशिक कितने ही मशहूर हुए। कैसी गुंडागर्दी है, सर्दी में भी करदी है। हाय गर्मी। हाय गर्मी। हाय गर्मी। नाचे जो तू सैंडल में, कर ना पाऊं हैंडल मैं, सांस सा देखो मेरा रुकने लगा। देखा जो हसीना के सीने पे पसीना, तो पसीना तेरा भी देखो छूटने लगा। नाचे जो तू सैंडल में, कर ना पाऊं हैंडल मैं, सांस सा देखो मेरा रुकने लगा। देखा जो हसीना के सीने पे पसीना, तो पसीना तेरा भी देखो छूटने लगा। Et voilà, bien sûr, nou finn al enn tipe partou, e la nou pou kontign ale avek enn surprise party. Ki zot dir, eski zot pare? Combo, combo, combo. Ahan. Eh oui, sa, si sa fer anvi de danser, danser, danser. Je suis pas chez vous, vous pouvez danser. Ah oui, to kapav danse, to kapav danse, Joanne. Je ne suis pas chez toi. Avek linz, san linz, tou to kapav danse, pa per. Ça fait du bien et ça libère. Radio, le cœur vibrant de la diaspora mauricienne, à votre écoute, 24 heures sur 24 et 7 jours sur 7. Connectez-vous sur mauradio.com, MAU radio.com, pour une île Maurice plus juste et inclusive. Ayou. Ayou. Yo, DJ Wayne. Eklate li, eklate li, eklate. Bosco. Hey, Yohan. Bon, ariv ler pou lof li la. Nou lof, lof. Ah, me sa va, mo bro, sa va, Yohan. Ki fer? Ki pou fer li la? Lof sa, dou. Ayo, lof, na lof, eh. La nou lof, na lof, eh. Lof, na lof, eh. Ayo, la nou lof, na lof, eh. Lof, na lof, eh. La nou lof, na lof, eh. Ayo, lof, na lof, eh. La nou lof, na lof, eh. Lof li, eh. A, E, U, O, ayo, E, U, O, ayo, U, O, ayo, E, U, O. Qui la danse crampe, qui la danse crampe, qui la danse crampe, partout. Qui la danse crampe, qui la danse crampe, qui la danse crampe. Yo, DJ Boy. Eklate li, eklate li, eklate. Let's go. Mauradio.com, Libération, non, c'est pas Libération, c'est Musique sans frontières ce vendredi soir. On va faire, bon, on va faire trop beaucoup d'émissions dans la radio, là. Alors, donc, voilà, c'est Musique sans frontières le vendredi soir, zot konn tre bien. E aster la, nou fer te zwenn ansam avek mademoiselle Cynthia Amereli avek enn ti sante ki apel Perdi ou leker. On y va. Hey girl. Cynthia, mo pa les mwa. Li gonna come sweet comme au bad. Li gonna come sweet comme au bad. Si mo ti enn lerwa, mo larenn se ou. Mo perdi ou leker akoz enn kou. Pa les mwa tousel, gyal, mo pou vinn fou. Mo lizie se twa, e mwa pe trouv flou. Si mo ti enn larenn, mo lerwa se ou. Ou'nn perdi mo leker akoz enn kou. Mo les ou tousel, mo pe vinn fou. Tousala se ou fot, malgre mo kontan ou. Ase, ase koze, wa pe fatig mo latet. Pa mwa ki ti met twa dan so lebra pou twa fer lafet. Zordi la bizin koze sinser, ou'nn vinn enn dimoun bet. Pa bizin rakont zistwar, mo'nn fini trouv twa lor set. Boy, si ou met enn bag dan mo ledwa, se mo ti krwar zis mwa tousel pou konble twa lesiel. Li nwar, to finn anlev tou mo zetwal. Enn, de, trwa fwa mo'nn ferm lizie, zordi bizin les mwa. Boy, si ou met enn bag dan mo ledwa, se mo ti krwar zis mwa tousel pou konble twa lesiel. Li nwar, to finn anlev tou mo zetwal. Enn, de, trwa fwa mo'nn ferm lizie, zordi bizin les mwa. Mo larenn se ou, mo'nn perdi ou leker akoz enn kou. Pa les mwa tousel, gyal, mo pou vinn fou. Mo lizie se twa, e mwa pe trouv flou. Si mo ti larenn, mo lerwa se ou. Ou'nn perdi mo leker akoz enn kou. Mo les ou tousel, mo pe vinn fou. Tousala se ou fot, malgre mo kontan ou. Ase, ase kriye, gyal, vinn mwa dan mo lebra. Pou le meyer, le pir, mo'nn met enn bag dan ou ledwa. Se twa mo number one, mo pa pou les enn lot lerwa. Mo'nn komet enn lerer, pa vinn inkiet mwa kouma enn lera. La mo Un salut, bienvenue à Gilda, à la Violette. Salut à toi, Gilda. Eh wi, mo kone, mwa mem zot lerwa la. Mwa mem zot lerwa. Je plaisante, hein, je plaisante. Si mo ti enn larenn, mo lerwa se ou. Ou'nn perdi mo leker akoz enn kou. Mo les ou tousel, mo pe vinn fou. Tousala se ou fot, malgre mo kontan ou. Pa mwa ki ti met twa dan so lebra pou al fer lafet. Se pa mwa number one, mo pa pou les enn lot lerwa. Non, nou pa bizin rakont zistwar, mo fini trouv twa lanser. Mo larenn se ou, mo perdi ou leker akoz enn kou. Pa les mwa tousel, mo pou vinn fou. Mo lizie se twa, e mwa pe trouv flou. Si mo ti enn larenn, mo lerwa se ou. Ou'nn perdi mo leker akoz enn kou. Mo les ou tousel, mo pe vinn fou. Tousala se ou fot, malgre mo kontan ou. Si mo ti enn lerwa, mo larenn se ou. Mo perdi ou leker akoz enn kou. Pa les mwa tousel, mo pou vinn fou. Mo lizie se twa, e mwa pe trouv flou. Si mo ti enn larenn. Un salut et bienvenue à Achou Acha. Salut à toi, Achou Acha. Mo les ou tousel, malgre mo kontan ou. Et bien sûr, c'était Thé avec Cynthia Amereli. Ouais. Et la chanson, zot konn tre bien, Cynthia. Ou perdi mo leker. Perdi mo leker. Alor donk, ena enn ti problem, mo pe ekout de zafer an mem tan. Alor donk, voilà, mo ti pe al check enn zafer, me mo'nn les li check. Alor donk, voilà. Sur le www.mauradio.com, un salut à tout le monde qui sont là présents à travers le Facebook. C'est quelques-uns qui sont là. Zot kapav partaz lapaz, si zot bizin. E si zot le. Et puis aussi, un salut à tout le monde ki finn branse à travers la radio. Mo fer enn koukou directement à monsieur Gérard Peka. Gérard Peka, li finn branse à travers la radio. Mo panse li pa pe kapav et sur le Facebook ce soir, me li finn branse à travers la radio e li pe ekout nou à travers la radio. Aster la, nou al ekout Koze de Black Nash, Black Nash Crew, e featuring Daniel, Dominique, plutôt, Dominique Valien. On y va tout de suite. Un salut et bienvenue à Jean-Daniel Idouba Moutin. Salut à toi. Aha. Koze pa kapav koze, zoli koze, taler ti pe leve. Salut, bienvenue à Alain Fokchak. Salut à toi, Alain. Sans oublier Joanne, sa maman et sa sœur. Un salut à zot. Koze, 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 koze. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. She's crazy like a fool. E vwala, mo espere ki zot finn pas enn tre bonn, tre bonn zourne o travay. E mintnan, mo espere ki zot pas enn tre bonn sware atraver mauradio.com, Musique sans frontières. On y va! Yes, enn ti moman avek Boney M, se siper. Mo espere ki zot pe kadanse, hein. Mo espere ki zot osi zot pe fer San Frontier. Ah ouais. Zot met enn ti San Frontier chez vous. Je l'espère très bien. Et voilà, on y va avec la prochaine, tout de suite. Savedir, kan mo dir San Frontier kot zot, savedir defons tou miray ki ena. Defons tou miray ki ena. Ouais, fer tou lasam vinn enn sel. Pena frontier, pena frontier. Eski zot rapel sa? Un salut à le bon Sandrine Badou, salut à toi. Et sans oublier Denis. Eski zot rapel sa sante la, DISCO? Ki lane sa? Ki lane sa? Dir mwa ki lane? Delirious, incredible, superficial, complicated. Desirable, irresistible, super sexy, such a cutie. Disastrous, impossible, super special, crazy, crazy. Delightful, incredible, sensational, sweet as candy. Delirious, incredible, superficial, complicated. Desirable, irresistible, super sexy, such a cutie. E vwala, mo'nn gagn de repons, ena trwa personn, ena Ingrid Gizmo ki inn dir mwa 1980, Marie-Michel 1975, Jocelyne Cotte 1980. Alor donk, vwala, mo kapav dir zot non. Le lancement était en 1979, voilà, 79. Et, pardon, en 1980, c'était la chanson Te OK, Te Ba. Voilà, ça c'était en 1980. Mais DISCO, c'était en 1970. Voilà, la réponse, c'était 1970. Yannick, ça, ce soir-là, ce soirée-là, on y va tout de suite sur Musique sans frontières. maintenant on y va. Allez, maintenant on y va. Ces soirées-là, avant même qu'elles aient commencé, on est déjà dans l'ambiance et à peine entré sur la piste, on lâche nos derniers pas avec bien plus de style que Travolta. Pas le temps de souffler, dans la foule on part en connaissance. C'est la seule chose à laquelle on pense. Chacun fait son numéro pour en avoir un, vu que rentrer sans rien, y a pas moyen. Ces soirées-là, on braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Ouais, ouais. Pour qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça qu'on aime tous ces soirées-là. Jusqu'à l'aube, on les aime jusqu'à l'aube, bébé. Dans cette soirée-là, tout le monde dansait, même le DJ. Après un tour au bar, on a mis l'ambiance obligée. Nos vestes, nos chemises en l'air, on faisait voltiger. Faisait les gars, faisait les go dans la ronde. C'est là que sur elle je suis tombé. Elle est si, j'en suis resté bouche bée. En temps normal, l'aborder, j'aurais pas osé, mais tout est permis dans ces soirées-là. On braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Ouais, ouais. Pour qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça qu'on aime tous ces soirées-là. Jusqu'à l'aube, on les aime jusqu'à l'aube, bébé. Elles sont toutes bonnes à croquer, mais c'est sur elle que j'ai craqué. Que mon jean allait craquer quand mes yeux sur elle se sont braqués. Bon là, elle est seule, je fais quoi ? Je vais lui parler ? Non, vaut mieux que je me calme avant d'y aller. Mais qu'est-ce qu'il attend pour venir me voir ? Bon, j'y vais, sinon je vais encore le regretter. Ah, enfin, c'est décidé. Peut-être que ce soir. T'inquiète, la soirée ne fait que commencer. Ces soirées-là, on braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Ouais, ouais. Pour qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça qu'on aime tous ces soirées-là. Jusqu'à l'aube, on les aime jusqu'à l'aube, bébé. Que tous ceux qui sont dans la vibe, que toutes celles qui sont dans la vibe, que tout le monde main dans la main. Allez maintenant tous ensemble. En haut, en bas, à gauche, à droite. En haut, en bas, à gauche, à droite. Ces soirées-là, on braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Ouais, ouais. Pour qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça qu'on aime tous ces soirées-là. Jusqu'à l'aube, on les aime jusqu'à l'aube, bébé. Ces soirées-là, on braque, on branche, toi-même tu sais pourquoi. Ouais, ouais. Qu'on finisse ensemble, toi et moi. C'est pour ça qu'on aime tous ces soirées-là. Mau Radio, votre destination pour les dernières tendances musicales avec vos DJ préférés. 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, sur mauradio.com, mauradio.com. Détendez-vous avec un moment musical inoubliable. Plongez dans les hits des années 70, 80 et 90. Mo donn twa à David, à Brick, bien sûr. Aha. Mo donn twa, la la li la mama, donn li. Mo donn twa. Donn twa, la la li la mama, bouze. Mo donn twa. Mo donn twa. Aha. Mo donn twa. Mo donn twa. Et voilà, bien sûr, Mo donn twa de Olivier Brique sur la musique sans frontières, lor www.mauradio.com. Les fans de Jason Legis, mo dedie sa a zot. Si zot alekout, bann fan de Jason Legis, avek enn ti kouvertir Dexy, on y va tout de suite. Si arive mo koupe zoule dan voler madam, napa mwa ki lafot si ou pe ouver ou lanflo pou mo vinn fann may. On pa gagn mwa mango. Si ou kouvertir Dexy rape leve madam, napa mwa ki lafot, se ou lapiki ki pe bril mo dibwa dan ou fwaye. Ou pe pran move, sak fwa ou pase divan laport. Zoli dimoun, ou sourir met mwa dan lazwa. Ou avoy enn regar, enn ti lizie dou pou atir mwa anba ou parasol. Ou konn fer laserenad, toulezour mem zwe. Ou kase ranze kan ou pase, ou vey lor teras, ou pe krwar mo pa'nn remarke. Ou dan ou latet, pa zordi dime me pou arive, ou pou bizin goute mo siro ladoudou pou ou apresie. Atann mwa, mwa, si arive mo koupe zoule dan voler madam, napa mwa ki lafot si ou pe ouver ou lanflo pou mo vinn fann may. On pa gagn mwa mango. Si ou kouvertir Dexy rape leve madam, napa mwa ki lafot, se ou lapiki ki pe bril mo dibwa dan ou fwaye. Ya pe pran de lwin vinn de pre, ya pe lasik mwa rayo. Li dir mwa so fwaye inn mouye, li bizin dibwa sek pou alime. Li napena gaz, li dir mwa so koupir inn fini. Lor la li kone mo seliba, li dir mwa li bizin mo koudme. Li ouver lanklo, li fann may, li kone kot teras pou beke. Li aroz sa divan mo laport ziska dan so lantre pou rantre. Li ena enn manier pou atake, lor morso pena pa koze. Li manz sa de tout sort fason, zis pou fer mwa perdi larezon. Pa gagn mwa mango. Si arive mo koupe zoule dan voler madam, napa mwa ki lafot si ou pe ouver ou lanflo pou mo vinn fann may. On pa gagn mwa mango. Si ou kouvertir Dexy rape leve madam, napa mwa ki lafot, se ou lapiki ki pe bril mo dibwa dan ou fwaye. Nou pe sere enn zwe danzere, li vey ti roze pou fer mwa rantre, fer mwa rant par laport deryer pou Doberman pa renifle loder. Mo'nn gagn dialog ek larenn, pa pran mwa pou so stepne, parski mo pa so remoker ni towing, mo pa ni so bistone. Li retant mwa ar foto WhatsApp, li pe met tranpe dan jacuzzi, li gagn mwa roulet kazino, li ti krwar mo pou rant dan so zwe. Lor la mo sagrin ti roze, parski li napa konn sa zwe. Larenn pe dir mwa ti roze, karot sou so teto finn ize. Pa gagn mwa mango. Si arive mo koupe zoule dan voler madam, napa mwa ki lafot si ou pe ouver ou lanflo pou mo vinn fann may. Non, pa gagn mwa mango. Si ou kouvertir Dexy rape leve madam, napa mwa ki lafot, se ou lapiki ki pe bril mo dibwa dan ou fwaye. Pa gagn mwa mango. Si arive mo koupe zoule dan voler madam, napa mwa ki lafot si ou pe ouver ou lanflo pou mo vinn fann may. Non, pa gagn mwa mango. Si ou kouvertir Dexy rape leve madam, napa mwa ki lafot, se ou lapiki ki pe bril mo dibwa dan ou fwaye. Pa gagn mwa mango. Si mo koupe zoule dan voler, non, pa gagn mwa mango. Kouvertir Dexy finn leve, madam, oh. Pa gagn mwa mango. Mo siro zanana sa li pou twa, vini to gout sa, to pou kontan sa. Non, pa gagn mwa mango. Madam, oh. Mons, twi mons. Et voilà, bien sûr, je ne sais pas ce qui se passe à travers le Facebook, mais quand même, ça, on va bien continuer sur la radio. Dans mwa dalon. Eski zot pe trouv mwa atraver le Facebook de mauradio.com? Bon, mais moi, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé, mais quand même, ça. Mauradio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. مقتول جگر، قاتل ہے نظر، ایک ماہ جبیں، ایک نور نگیں، رب کی رباعی، یا ہے تباہی، گردن صراحی، بولی۔ अब ठहरा न किसी काम का। वीर का कोई शेर सुना के घूंट लगा के शाम का, मैं रहा खान महज नाम का। ओए लख्ते जिगर, ओए नूरे नजर, एक तीर है तू, मैं चाक जिगर। बंदों से नहीं तो अल्लाह से डरेगी, वादा तो कभी निभाना। भाई वाह, भाई वाह। बंदूक दिखा दिखा के क्या प्यार करेगी, चेहरा भी कभी दिखाना। भाई वाह, भाई वाह, भाई वाह, भाई। ख्वाजा जी के पास तेरी चुगली करूंगा, मैं तेरी चुगली करूंगा, हाँ, तेरी चुगली करूंगा। अंगूठी में कैद तेरी उंगली करूंगा, मैं तेरी चुगली करूंगा, हाँ, तेरी चुगली करूंगा। E vwala enn ti problem di kote de Facebook. Be seki mo pou fer, mo pou dekonekte e mo pou rekonekte dan kelke segonn. Mes chers amis, ne bougez pas, restez sur place. On y va. Ah oui, on y va, on va déconnecter et puis on va de retour dans quelques